Ngasigi toan pausi singamadi social media dagi lokotpa pausing ke update pizari ahanbada maruoiba pau. Naga singna fazin kiba kuki singi marakta ani thadorakhre kuki na fazin kiba nagadi amata thadoraktri kuki gi mioi kun nagagi mioi tara nipal haujisu mapam khangdana leiri. Matik chaba security ga loinana IDP sing masa gi mayumda hanjil halagani haina chief minister na phongdokre irang asi thokraba matung lamhenma sing masing hengalakle irang loisin krabadi chendal lambi leiraroi khanba mioi khara leire haina yumnam khemchan na makata na phongdorakli. Manipur ki irang da atopa purup sing yausinduna hena chauthoknaba khonaba lepkadabani Manipur da leiriba aikoi gi ichin inau singi mathakta ot nairakpada tuminna yengduna leiroi haina Mizoram ki speaker na phongdokre. ARAMBAI TENGOL ki social media update single loinana CHONGTHAM BIJOY ki social media post da ARAMBAI TENGOL na pirakpa reply. Araiba pambai sijinaduna phajin khiba sing thadoknaba honari haina Home Minister Govindas Konthokjamda phongdokre. Lengakna thausadabadagi puro masel gi marakta charangnaba kya thoklibani irang asi lengakna kayam kuina yengduna leikigani haina okram ibobina hanglakli. Miyamna tawanningliba thabak sing lengaka kumna khanaduna afafata khanaminaba changi haina MLA bomchana phongdokre. Kangpokpi district ta ain kaina popi thaba lehannabagi pandamda lengakna alternative farming audokaduri. Manipur dagi mioi manga heroin amasung kaniga konana Assamda fare. Home Minister na lusingduna laikhidraba Wilson gi imung manunga unakre mihat pasing puthoktriba phawba asiba hakjang laukhiroi haina naisung chiruna phongdorakli. BJP lengak asi terrorist lengak ni haina laukthokpa yare haina MLA ke Megha Chandrana phongdokre. Kangpokpi district ta thadau church leader ahum hatkibagi thong akanba mongda condemn tawi haina Meitei Alliance na phongdorakli. Ganga Prasad MIO gi vice chancellor oina hapkhre. Assam gi governor gi convoy masing hanthakre. Nongma panba numita kaithel phamba yaroi haina UAL na phongdorakre. Jaujangte embosta laikhidraba imungi mi singda lenga ki chanaba thabak ama pidriba phawba asiba lauroi haikre. Soma Laisrambu Mahesor na taramna okre. Kuki Inpina National Highway animak shutdown chathakre. IDP Mahiroi Chatrat Yankai Marida CMRS ki one time grant ki senpom Chief Minister Waikem Chana ngrang yenthokre. Sakhangdaba singna fakiba Don Bosco congregation gi mioi ani athubada condition yaudana thadorakadabani haina SDCU na phongdorakle. Adomna hojik yengberiba channel asi Kanglai Pauthang YouTube channel ni channel asida iramdam amadi mapalamgi maru oiba pausingi update taba amadi yengba phangbigani. Channel asina pau upload tawrakpa matamda adomgi device ta notification uba phangbinaba amadi channel asibu pungning thogatbiba oina sungsoi soidana subscribe tawbiduna bell icon nambiu haijabaga loinana. Hauzik pausing amuk sandongna pizari Kangpokpi district ta ambush tawduna thadok church lusingba ahum hatkiba tawdok matung leilon WAIPHEI kuki kolda konsa kol naga kolgi kunja tara nipal phajin kraba matungda Chenapati da nagana phajin kiba kuki kungani thoi gi manungda naga village guard na ngarang numidang wairam mioi ani thadorakre. Haujiksu naga gi mioi tara nipal amadi kuki gi mioi kun mapam khangdana leiri. Naga village guard northern command na ngarang nungthil pung mga minute rom tabada cycle song pehjang dagi minor oiribi nupi macha ama Senapati police da khusina rakraba matungda ikan kanadana kuki tafau dagi pasat songloi sahi nifu kobi nupi amasu nungthil pung mga minute nifu rom taba matamda Senapati police da sinarakibani. Makoi ani district hospital da treatment tawraba matung Kangpokpi police da sinakragani hairi. Naga village guard ki maikei dagi di phongdorakpada makoina phajiliba singi manungda Zomi community gi mioi amata yaude hairi panba yabadi Tafau Kuki village authority gi chairman na Senapati police da wakalakpada naga community na makoi gi micham kunga humdoi amadi gari nipal phajin khre haina claim tawkhibani. Amaromdana Konsakhul village ki khunja amanasu khulasigi micham tara nipal amadi gari mari leilon WAIPHEI village da leiba kuki militant singna phajin bikhre haina Sengmai police station da wakat khibani. Phajin khiba kuki khunja singi marakta ani thadorakrabasu hojik phawbagi oina kuki na phajin khiba Konsakhul gi naga gi micham tara nipal di ama phawba thadorakpagi pau leitri.
Matik chaba security ki thoranga loinana IDP sing masa masa ge yumda soidana hanjil halagani khunja singbu ngak senaba security singna leinaba paka ge house sabagi thabak athuba matamda hauragani haina chief minister yumnam khemchana phongdokre chief minister na ngarang Imphal West ki kangsup singkhong khulda chatuna mafam aduda changjapom loduna leiriba internally displaced person IDP singa unaduna wari sanakibaga loinana mathaki wafam asi IDP singda chief minister na thajaba pikibani chief minister na community marakta wari sanaduna thajanaba lairaba matamda ingtapa purakadabani khudam oina furup kayana kundaminariba jeribam district ta wari sanaduna hauji community da ingtapna leminari haina phongtokhi kumjale singani kulumdoi be ahumdagi thorakhiba irang asida mapung phana akai atoi thokraba yumsing amuk hanna sanabagi chenpham IDP singda piriba asigi changdagi hengatnaba lengang khanari IDP singa wari sanaba aduda chief minister na intervillage road sing semgatnaba lupa crore 1.2 senpham sanction tawbaga loinana lupa crore 1.33 changna water supply scheme sing semgatkani khungangi mafam chaba sing yenglaga kaithel sangsing nongna saragani haina su phongdoki amaromdana irang asi thokraba tungda lamdam asida lamhenba singi masing hengalakli irang losin khrabadi senda lambi leiraroi khanba mioi khara leiri haiba wafam thamladuna khwaidagi baru oiribadi leminariba purup masel thajanaba purakpa aduni haiki loinana aina sifai khallabadi lan lai haibadu aingonda thoklare haiba wafamsu thamki kangchup singkhong village yengsindringai gi mangoinana Imphal college ta pangthokpa thorom amada chief minister college students rehabilitation scheme gi makada IDP mahairoi chartered yankhai mari da academic session lisingani kunmanga kuntaru ki oina one time grant ki senpham lupa lising tara gi senpham chief minister Waikhem Channa yenthoki department of higher and technical education sinduna thoromadu pangthokibani Manipur da hojik oiriba tangdu leitadaba phibam asida atopa kanglop natraga purup sing yauksillaktuna irang asibu hena pakthok chakthokhanaba honaba yaningde loinana state asida leiriba ichininau amadi iche ichal singi mathakta tathi tawoina ot naipa toroklabadi tumina yengduna leiroi haina Mizoram legislative assembly ki speaker Lalbiyat Jagmana section wafam thamlakli Manipur da thokliba irang asigi matangda PBC na loba interview amada mahangna hai Manipur da hojik oiriba situation asida Mizoram lengakna khut thingjinbadi ngamde adubu makhatana aikoigi ichil inau singda amadi ichal isi singda tathina ot nairaklabadi tumina yengduna khak leithokloi hojik thokliba irang asida atopa kanglop natraga purup sing yauksinduna hena chawthok hannaba honaba lepkadabani kanglop maselgi marakta yengthinabana kanaba karisu purakloi purup khudingmakna matam sangna chatharaklaba irang asi loisinnaba violence ki dhabak leptuna punna Faminaduna wari sananaba honaba romda onsingadabani haiki mahana makatana phongdokpada Kuki MIZO GANGTE VAIPHEI amadi paiti gumba phurup sing asi tungan ba mingthol oijarabasu aikoiga chap manaba phurup sing ni brother ethnic family ni region asida leiriba community singi marakta ichinina oibagi wakhalon amadi punna ing chingna leminaba yamnamak mathok tai Manipur da thokliba irang asina maram oiduna lebak asigi atopa state singda noknapham ohendanaba state asida khundariba phurup khudingmakna honafam thoi kanglop masel khulai paiduna khut thanabagi mahuta yanadaba leiriba khudingmak wari sanaduna warichin puraknaba honagadabani kanglop masel ge marakta ing tapna punna leiminabana afaba oigani madu natana khut thanaduna violence ki thabak makhatana chathabana misam miyamda awaba saitheng hena mayokna hangani thokleba issue khudingmaki tungkoiba warichin puraknaba platform leigani maram aduna community khudingmakna violence ki thabak lepi duna punna phaminaduna wari chanaba romda bideng changnaba appeal su torakli Makhat tarakpada Arambai Tengol gi official Facebook account da asumna update tauri Lusingpurel korongan ba khumanda singnarakba khudingmak manau aikhoina taraina lauroi yambagi damak thawai thaba pamudaba manau lak ani leiri kaubiganu haiba wafum phungdorakli Makhat tarakba Arambai Tengol gi update ta CHONGTHAM BIJOY singi post ta Arambai Tengol na pirakpa pakhumda asumna hairi Post asi chumba chumdaba haiba adudi khangjadre adubu achumba oiramlabadi pabung BIJOY da wafam khara thamjage warobinu pabung si ngaurabadi angauba leifamda leiraga ngauba phanaba honabiu masi ahanba oina haijage makha taba oina pabung ahan ama oirabadi ahan ama oina lemna leibiu ahal ama oiraga niti niyom naina chalaktrabadi macha mamauna
थीना तबुइबनी हाइबा असिसु खंजिलु पाबुंग नंगसी कुकी गी भरी मतारा नंगसी करिगिनो असुक वाकाई तौरिबा nganglibasi nangolda kukina lupa kaya piraga laikhrage noisi fuba hatluga hairabadi nasagi part singdu tongan tongan khaiduklaga hatpada minungsi pokadaba mande nakhoi gumba kaya asidi pulap khomjilaga loktak ima lairimbida kathokibada yarabani babung nang sigega sikro soratu aina sonjarage nang lebaki kanaba leitre mangjabana hele aduna nang sigega sikro maduda farani minai macha nang gumbana yamba lucingba purel kuronganbo khumangi imung manungda aduk ताथी दवा नते लुचिंग पुरेल की दमक मनाव अखोई मयाम लैरी हाइबसी काउगुनु मिनाई मचा हाइना सुमना फोंदोकली होम मिनिस्टर गोविंदास कोंथौजमना नुंगबा असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी की एमएलए दिंगांगलु गामई नगा पीपल्स फ्रंट मणिपुर स्टेट यूनिट की प्रेसिडेंट सु ओइरिबा एमएलए अवांगबो निमाई अमदी अतै नगा एमएलए सिंगा लोइनना जेनिम्स की मोक्ता चतुना जौजांगते की थौदोकता लैखिद्रबा मियोय अदुगी इमुंग मनुंग सिंगा उनखरे जौजांगतेक चथकिबा एटेक अदुबु अकनबा मोंगदा कंडेम तौरदुना होम मिनिस्टर न हाई मियोयबा अमा ओइना मी अमगी पुंसीगी ममल खंगदबनी कयाम कुइना हिंसागी थौंगसिंग चथदुना लैगदोरिबगे लेंगाकना अथुबा मतमदा चेनरिबसिंग फाननबा थौरांग लौखले थौदोक अदु एरायेदा सिनखिबा लैब्रा हाइना पाउमिसिंगना हंकिबा वाहंग अमगी पाउखुमदा मिनिस्टर न हाई हौजिक फाउबगी ओइनादी लेंगाकना हिरमसिगी मतंगदा वारेप लौबा अमता लैत्री सेंट्रल पैरामिलिटरी फोर्सेस अमसुंग स्टेट सिक्योरिटी एजेंसी गा लोइनना सिक्योरिटी रिव्यू मीटिंग अमा पांगथोकरे अथुबु मतमदा वारेप अमा लौरगा मियामदा सोइदना खंगलगनी हाइना फोंदोखि Constitution na piriba law and order ngakpagi thaudang state amati center lengakna thausadabadagi state asida phurup maselgi marakta charangnaba kaya thokliba irang sing asi lengakna kayam kuina tumina yengduna laikhigani haina Manipur Pradesh Congress Committee gi President Okram Ibobina phongtorakli BT Rota leba Congress babanda pangthokiba pawgi mifam amada hanagi Chief Minister amadi MPCC gi President oiriba Okram Ibobina hai कांगपोकपी डिस्ट्रिक्ट के कोटलैंड अमसुंग कोटजिमगी मरक्ता एम्बुश तौदुना मियोय अहुम हाटखिबा अमदी मियोय मंगाबुना अशोक अपन नंगनकरे मदुगी मतुंग नुमित असिमक्तदा नोने डिस्ट्रिक्ट की जौजांगते की मफम अमदसु एम्बुश तौदुना मियोय अमा हाटखिबा अमदी अनिना सोहनखिबगी थौंग अदु पांगदबगी थबक ngakतनी MPCC ना अवांगबा थाकता यानिंगदे इंडिया अमदी स्टेट लैंगाक असिना फुरुप मसेलगी मरक्ता येंगथिना हंदुना पामदबा थौदोक कया थोकलिबा असिदा खंगसिनदना येंगदुना लैथोकली फुरुप मसेल अंगम हानरो लैंगाक असिगी ओइनादी इलेक्शन माइ पाकलगा लोइरे हाइबगी मोंगदा ngasi लैथोकली स्टेट असिदा करंबा मतमदा करी थोकलकनी तंबा ngamdana लैरिबा चैरक असिदा लैरंबा सेंट्रल सिक्योरिटी फोर्सिंग जो इलेक्शन की दमक अयाम्बा लौथोकरे थोंगसिंग असिना कॉन्स्टिट्यूशन कदाइदा थमक्रे हाइबसिसु अचौबो वाहंग अमा ओइरकली मांगना मखाताना हाई लिसिंग अनि कुलुमदोगी मे अहुमदगी हौरकलिबा इरांग असिदा सुप्रीम कोर्ट ना स्टेट की लॉ एंड ऑर्डर पुमनमक कोलैप्स ओइरे हाइखिबसु लैख्रबनी सुप्रीम कोर्ट ना फावबा हाइख्रबा अमदी मियोय कया सीबदा नतना अवा अना नंगलेबा असिदा येंगदुना लैथोकलिबा असि कांग्रेस ना यामना अकनबा मोंगदा यानिंगदे अखोई मसेल के मरक्ता हाटनबना वारुसिन पुरकपा अमतंग हमलोय मालेम असिदा हाना सुनबना ngasi पावबा वारुसिन पुरकखिबा लैत्री कुदोंग चाबा येंगदुना लुमदुना लमन खुमनबा हाइबसी पांगदबा पुक्चेल पिकपगी थवोंग सिंगनी असुक यामना चखोलबा मतम असिदा फमिनदुना वारी छानदुना वारुसिन पुरकनबा होनबा हाइबा असिना ख्वाइदगी तंगाई फदबा अमनी हाइना फोंदोकली मियामगे अनिंगबा अपाम्बा खुदिंगमक मिहुत सिंगना पांगथोकपा ngamde मियामगे मिहुतनी तौफम थुई हाइबगी महुत्ता मियामना तौहन निंगलिबा थबकसिंग लंगाका कुमना खनदुना अफफत तानामिनबा चंगी हाइना लमलाई केंद्रगे MLA खोंगबान ताबम इबोमचाना फोंदोखरे यूनिवर्सल फ्रेंडशिप ऑर्गेनाइजेशन UFO गे फाउंडर RK मनीसनागी मरीफु मापल सुबा मपोक कुमोनगा मरी लैनना थवाई अमना थवाई अमबु इकाई खुमनौ हाइबा थिमदा इम्फाल ईस्ट की चिंगनुंग कोकता लैबा UFO की जनरल हेडक्वार्टर दा पांगथोकिबा अनिसुबा नन बाप्सर्स डे की थोरमदा अथोइबा मिथुंगलेन की वारोल पिरदुना फोंदोकिबने महाना मखाताना हाई मिखल मतमदा मरिबाक मफुरु की खनबा अमदी अचुंबा तौरकदबा मिसक अदु कनानो हाइबा मसक खंगना मिहुत खल्लबा मतमदा अखोइ मसेक की मरक्ता लैनरिबा पेंदबगी वाथोक असि लैरोय
hojiki matam asida leminariba aikoi masel asi punchinduna apunba Manipur ama ohenaba honadrabadi aikoi gi panthung yoba ngamloi adubu Manipurda leminariba aikoi masel asi punchinaba honabadasu amana amabu ikai khumnaba utpa amadi nungsinaba haibasi yamnamak mathokdai maramaduna tongan ba sinpamda leiba miyosing leminariba khudingmak asi amana amabu awa ana mateng pangnaba amadi ikai khonaba thamnaduna amato oina punsillaga lebak asigi damak lalong yatpa tangai phade haiba wafam phongdoki Kangpopi district aina yadaba mongda popi thaba lebanaba Manipur Lengangna alternative farming haldokadure Kangpopi district ain kaina popi pambi sing thaba lebanaba amasung kunja singda awat apa leitana hingba ngamnabagi pandamda state Lengangna alternative farming scheme haldoknaba sem chaba pumnamak loire haina official oiba source amana phongdorakli wafam asi deputy commissioner Kangpopi office da leiba conference hall da pangthokiba nakot committee gi meeting da district collector amasung chairperson narkot Hamesh Chaudhuri IAS na phongdokibane Mahesh Chaudhuri na mafam aduda saruk yakiba singda district administration amasung allied agency singna district asida drug lana sijinaba drug trafficking tawba hidak manage problem sing sijinaba amasung yuthakpana singba local liba khongthang singi matangda chandokna takhi kumjali singani kulumdoi kunmari da Kangpopi district asi khwaidagi pak chawna aina Yadana popi thaki haina record tawraduna district asigi lam acre lising mari chahum kunithoi da ain kaina popi tharami hairi security force na maru oina Manipur Police Assam Rifle CRPF amasung Narcotics Control Bureau NCB singna district asi yauna state ki singi district singda war on drugs campaign chathaduna ain kaina tharamba popi pambi sing yanthaduna manganbagi thabak sing chathaduna lakhi report singi matung inna Kangpopi district khaktada lisingani kunmanga gi anganba saruktagi hauna lisingani kuntaruk me phawbada lam acre lising kaya marumda ain kaina popi tharamba pambi sing yanthaduna manganki adubu ain kaina popi thabada chenaba sing phabadi masing yamdri narcotics ki maru oiba pandamdi stakeholders singi marakta akanba coordination pinaduna drug lana sijinaba amasung ain kaina drug trafficking sing thingnaba honabani haina chairperson asina phongdoki Assam ki Kamrup district ki manung channa leiba Amin gaunda Kamrup police amasung STF ki apunba team amana miyoi manga heroin kg 2 gram chamanga humpumathoi amasung kani kg nipal ga konana fare Malem ki ketel da lupa karor kunmathoi point kunsa taruk rom oigadaba heroin amasung kani ga konana faraba miyoi sing adudi kwakta 1 number 6 tagi Muhammad Latif chai kunsa humdoi apokpa laikidraba Tayyib Ali kwakta 1 number 5 tagi Muhammad Tahir Ali Chai Kuntra Nepal Apokpa Laikidraba Yakuf Ali Kwakta 1 number 8 tagi Muhammad Islamuddin Chai Kuntra Nepal Apokpa Laikidraba Tauzdin Kwakta 1 number 4 tagi Muhammad Latif Chai Kuntra Apokpa Laikidraba Yakub Ali amasung Imphal East District ki Irinbung Police Station ki manung channa leiba Naharup Pankhong tagi Muhammad Azmir Chai Kuntra Taret Apokpa Abdul Hakim ni Assam Police na thadurokpa chirol amagi matung inna kwakta dagi yamlaba mayai kaba polam sing pusilakadure haiba akhannaba pau ama phangbadagi Kamrup Police na Amigaunda Police dagi lakpa bus ama Manipur rom dagi lakhiba bus ama check tawbada hairiba polam sing asi miyoi sing asiga konana phakibane Lamdam asida thokliba irang asi aikoi masel gi marakta bhab tanaba amadi hingsa thadoknaba honadrabadi waroisin purakpa ngamloi haina Home Minister Govindas Konthok Jamna Phongdokre None District ki manung chanba Jaujang Tekta Khulai Paiba Singi Ambosta Laikhidraba Wilson Thanga gi Akjang Jenems ki Mokta Postmortem Pangthokiba adugi Kudong Chaba Lauraga Imung Manung Unaba Lakhiba Amaga Mari Lenana Home Minister Govindas na wafam masi phongdokebne Minister Govindas ki khongchat aduda nungba AC gi MLA Dingu Gangmei NPF ki Manipur President amadi Tamai Kendra gi MLA Awambum Nimai Chandel AC gi MLA HH Olis amasung Naga MLA kayasu loina rakhi loina imung manungi awabada saruk yakhi thoromaduga mari lenana Home Minister Govindas na haikibada thaudok adu state lengan akanba mongda kandem tawi isa isa gi punsibu mamal leina khanbagum atopagi punsibu chu mamal leina khangadabani thaudok adu ta chenaba singa thubada puthoknaba honagani haina phongdoki thoromaduga saruk yakhiba MLA awambam nimaina haikibada lenga ki oinasu leiriba irang asi laksinaba honabada mathau taba thabak sing paikhatli masigi mathakta leiriba aikoi masel ki marakta bab tanminaba amsung nungsinaba purakpa changi yengthinaba na leiriba isu sing asigi waroisin purakpa khak ngamloi lenga khakta tasu irang asi loisinaba ngamoi
मियाम अमदी सरकार पुना होनमिनब चंगी हाइना फोंदोकी उनबा अदुदा सरुक याकिबा चिरू ट्राइब यूनियन नॉर्थ ईस्ट की प्रेसिडेंट MS Naisung Siruna हाइकिबदा मणिपुर की लॉ एंड ऑर्डर असी करीनो हाइब खंगद्रे गवर्नमेंटना मिहात असिदा चेनबसिंग पुथोकपियु लैखिद्रब विल्सन थांग असी नोमगी सु नोमलगा इमुंग पुरीबा मिसक अमनी महाक लैखिद्रब मतुंगदा महाकी लोइनबिना पोट चै खरा योलगा इमुंग पुबा वागनी लैखिद्रब विल्सन की मचानुपा अमसुंग मचानुपी 12 क्लास तमलिबा अमदी TDC तंबा यावरी अदुना इमुंग मनुंगी अवाबदा येंगलगा मियोय अमदी लेंगांगना मखोयगी महैगा चानबा थाकी थबक अमा पिबियु मसिगी मथक्ता कस्टमरीगी ओइना तोफम थोकपसिंग अमसुंग एक्स ग्रेसियाना सिंगबा पिबियु अदुम ओइनामा नेट असिदा चेनबसिंग पुथोक्त्रिबा फावबा लैखिद्रबगी हक्चांग लौखिरोय हाइना फोंदोखि कांगपोकपी डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा कोजिम अमसुंग नोने डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा जौजांग टेक थोकिबा मिसी मिनागी थौदोकसिंग अदु यामना लाइबक थिबा थौदोक अमनी लमदम असिदा हौजिक लैरिबा बीजेपी लेंगाक असी लॉ एंड ऑर्डर मपुंग फाना मेंटेन तौबा ngamdraba टेररिस्ट की लेंगाकनी हाइना CLP की लीडर के मेगा चंद्रना फोंदोखरे लाइबक थिबा थौदोकसिंग असिदा सोक्तुना सिजो हॉस्पिटल दा लाइकन नरिबा सिंगे अदु ngarang yengsinba khongchat chatkiba amaga mari lenana की मेगा चंद्रना वाफम असि फोंदोकिबनी mahang hai लमदम असिदा नोम कांगदना टेररिस्ट सिंगदा चथरकपा थबक थोंगसिंग लेफनबा ngamdaba amadi थबक चचबा मियोय कया एम्बुश तौदुना हातलिबा टेररिस्ट सिंग अदुगी मथक्ता लेंगाक असिना करी अमसा तौबा ngamdre मणिपुरदा जस्टिस लैतरे करी थोकनी हयेंग करी थोकनी हाइबा ngamdraba फिबम असिदा लमदम असिगी मियामना लेंगाक असिगी मथक्ता करम्बा थाजबनो थमगदोरिबा हौजिक सही 2019 मे अहुमदगी थोलकिबा इरांग असि सही अहुम मपुंग फाना हेलखरबा मतुंगदा लेंगाक असिना करीगुम्बा मखल अमतगी दायित्व लौबा हौजिकसु ngamdri असिगुम्बा लेंगाक असि लैबगी करी वाहनथोक लैरिबगे इशू अमा थोलकपदा मदुगी अचुम अरान पुथोकनबा होनबदा NIA दा सिनगनी हाइना हेक्ता लैथोकपा असिना मियोयबा अखोइना हिंगलिबा असि एक्स ग्रेसियागी दमक हिंगलिबरा हाइनासु लेंगाकी मथक्ता वहंग हंखि कांगपोकपी डिस्ट्रिक्ट टेररिस्ट सिंगी अटैक थादोगी चर्च लीडर अहुम हाटखिबा अमदी मियोय मंगाना सोगनखिबगी थौदो अदु अकनबा मोंगदा कंडेम तौई हाइना मैतै एलायंस ना थादोरकपा चिरोलमन हाइरि चिरोल असना मखाताना हाइ लाइबक थिबा थौदो अदुना मियामना मैन ऑफ पीस अमसुंग पीस नेगोशिएटर हाइना खंगनबा थादो बाप्टिस्ट की एसोसिएशन की हौजिक प्रेसिडेंट अदुगा मणिपुर बाप्टिस्ट कन्वेंशन के जनरल सेक्रेटरी सु ओइरिबा पास्टर याउना अतोपा चर्च लीडर अनि हारखिबगी थोंग असि मराल लेजतबा मिचम मियामदा अटैक तौबता नतना लमदम असिदा नुंसी चानना लेमिनबा शांति अमसुंग रिकन्सोलिएशन की वैल्यूसिंग अदुदा अटैक तौबने ममांग सही 2015 के मार्च 3 न्यू दिल्ली दा मैतै एलायंस अमदि थादौ NP मणिपुर अनिना सिंदुना पांगथोकिबा कम्युनिटी अंडरस्टैंडिंग प्रोग्राम पांगथोक्रबा तुंगदा एलायंस असिगी माइकेदगी थादौ मियामसिंग असि मणिपुर इंटीग्रिटी की दमकता चपचाना लेपलगा लोइनना लमदम असिदा लेमिनरिबा कम्युनिटी सिंगी मरकता शांति अमसुंग नुंसी चानबा पुरकनबा होनरिबा कांगबु सिंगनी हाइना लेपतुना मियामदा फोंदोक्तुना लाखिबनी मणिपुर यूनिवर्सिटी की डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स की प्रोफेसर गंगा प्रसाद यूनिवर्सिटी असिगी वाइस चांसलर ओइना हापखिबगा लोइनना चार्ज सिनबगी प्रपोजल अदु एप्रूव तौरे हाइना मणिपुर यूनिवर्सिटी की रजिस्ट्रार ना थादोरकपा चिरोल अमना हाइरि चिरोल असिना मखाताना हाइ यूनिवर्सिटी असिगी बेजिटर सु ओइरिबा इंडिया की प्रेसिडेंट ना चार्ज सिनबगी प्रपोजल असी एप्रूव तौरखिबनी लोइनना प्रोफेसर गंगा प्रसाद खुदक्तगी यूनिवर्सिटी असिगी वाइस चांसलर की ऑफिस चार्ज असी मखाताबा ऑर्डर अमा थोक्त्रिबा फावबा पुरगनी मिडल ईस्ट हौजिक थोक्लिबा लाल असिना मरम ओइरगा थावगी ममल का हेना वांखलकपा अमदी थावगी अवाबा कया मायोकनरिबा असि येंगलगा PM मोदीना कन्वोय सिंगी मसिंग हंथनबा लाउथोखिबगी मतुंग इन्ना असम की गवर्नर लक्ष्मण प्रसाद आचार्य की ओइनसु महाकी ऑफिशियल कन्वोय चादा 60 हंथखरे असम की लोक भवनदगी थोलखिबा चिरोल अमदा हाई हौजिक मिडल ईस्ट US अमसुंग आयरलैंड की मरक्ता लान चोंगनरिबा असिना मरम ओइरगा थावगी ममल कया स्टॉक तोक्सिनबदा अवाबा मायोकनरिबा असि येंगलगा गवर्नर की ऑफिशियल कन्वोय चादा 60 की हंथखिबनी हाइरि उरिपोक अपुनबा लुप UAL अमसुंग उरिपोक नुपी अपुनबा लुप UNAL ना कोनबा एरिया सिंगदा था खुदिंगी नोंगमा पानबा नुमित खुदिंगी कैथेल दुकान चिंगबा थोंग लोंदुना अयु अंगनबदगी सिट सेंगदुना अमदी मैतै सिंगी लाई हक्तक्तगी नोंगमा पानबा नुमिता इरात थौनी तौदुना लेबाक
mara tapna punsi nungsangna tinjang kaijangdaba haibadi thongni thorom adugi liklam matung inna makhatana chathaduna lagli amadi chathakigani maram asina mafam UAL amasung UNAL na konba area singda laktuna kaitel famba lalol idik tawbadu yaragadi nongma panba numit asi amadi mathakta panjakiba mafam asida tawbidanaba Manipurgi miyamda mangjongna paujenjari Soma Laisramna Oriflame Indiana Sinba Who is Next 2026 Influence the People's Choice Award Lisingani Kuntaruk Panglakpada RPI Athawa Legi National Secretary Amadi State President Su Oiriba Mahesor Thongnaujamna Taramna Opagi Thoram Kaisampata Leiba RPI Manipur State Unit ki Office da Pangthokre Thoram aduda RPI Working President Ibo Chouba Amadi RPI Kaisam Thonggi Senior Member Ngangbam Medhasu Saruk Yaki Thoram adugi makatarakpada RPI Athawa Legi National Secretary Amasung State ki President Mahesor Thongnaujamna Pangthokpada Manipurgi oina Soma Laisramna Tauriba Manipurgi Fajaraba Tradition Ajupu Pudoknaba Honariba Asumna Influencer Kayanasu Aranba Lambida Natabida Manipurgi Lairiba Fajaraba Chanabi Asibu Miyamda Utokpada Achoba Thodang Lauminasi Leibak Amada Achoba Owanba Ama Puruknaba Honabada Social Media ki Thodangsu Sauna Lei Haina Pongdoki Ayuki pung 10 minit 15 taba matamda Kangpokpi district ki manung channa leiba Kojim amadi Kotlen gi marakta thadok community gi mioi ahum masakangdaba singna ambush tawduna hatkhiba thawdok adubu yaningdaba phongdoktuna Kuki Inpi Manipurna Kokiba National Highway shutdown ngarangdagi chathaba hokre shutdown asina maram oiduna Kangpokpi district ki manungda leiba school college amadi dukan sing thong hangna khidre lambida gari chatpagi chang aduki matik hantakre National Highway 37 Imphal Jiribamdagi Manpuba gari sing chathok chasin tawkhidre amaromda laikidraba mioi ahumgi hakchang District Hospital Kangpokpidagi puraklaga Committee on Tribal Unity Co2 gi office ta thamkre asiba hakchang sing nungthil pung ahum phawba thamduna miyamna leisukatuna ikai khumnaba utkhi asiba hakchang asi Thadau Baptist Association India gi Administrative Office ta leirol chalagani hairi Chief Minister's College Students Rehabilitation Scheme CMCSRS lisingani kunmanga lisingani kuntaruki academic session gi oina internally displaced person IDP mahiroi chatret yankai marida direct benefit transfer gi kutangda one time grant yengtopagi thorom Imphal College da pangthokre thorom aduga mari lainana Chief Minister YKM Chana lanjina duna relief camp singda changjapam loduna leiriwa internally displaced person IDP mahiroi singda lupa lising tara gi senpham gi check oina khusinaki Department of Higher Technical Education sinduna Imphal College da pangthokiba thorom aduga mari lainana Chief Minister Khem Chana hai government na award pa kaya menkatlabasu aigi hek phongnaphum oiriba yumda changba phangdaba haibasidagi hena awaba amata miyoibada leiraroi IDP mahiroi singi mahiroi tambada Manipur lengang na mateng pibada natana tungda thabak phangbada hena kudong chahanabagi skill development gi training kayasu pinaba khanari masigal loinana department singa tanaduna thabak oina pangthoknabasu honagani loinana mapal lamgi company singa pau phongnatuna athuba matamda skill development gi training pinabasu honari haiba wafam phongdoki Makatarakpa aroiba pauda ngarang numidang pung mapan rom taba matamda Don Bosco Imphal gi Don Bosco maram tamna lakpa lambida saparmainada chakangdaba singna phajin khiba Don Bosco congregation ani phakibagi thong asi yamna thamoi chokningai oiba thodok amani phajin khiba sing asi athubada condition amata yaudana thadokadabani haina Senapati District Catholic Union na thadorokpa cherol amana hairi cherol sina makhata na hai asigumba yamna thamoi sokningai oiraba matam asida mihat mipun hingsagi thongsing yauna misam kaya phaba punbagi thabak chatharibasi akanma mongda yaningde thong asina society asida tangdu leitadaba awaba amasung akiba kaya pokale thongsing asi santi nungsinaba ngakpiba amasung punsinba haiba kristana takpiramba paujel adugi mayokta chathaba thongsing ni chakangdaba singna phakraba liningi lucingba mioi ani adu khunai asibu chakhotnaba honabada natana miyoiba khunai education amasung speciality gi damakta kathoktuna thabak tawriba laigi manai singni maram aduna
Maral lejadaba civilian sing amadi lininga mari lainaba miyoisingda hingsa gi thongsing chataba haibasi akan mongda condemn tawi yabasu ngamloi maram aduna liningi lusingba ani fajin kibada chenariba mari lainaba organization community natraga miyoising adu peace humanity amasung justice ki interest ta makoibu athubada thadoroknaba appeal tawri maram asina Lairiba community leader, civil society organization amasung khulai paiba miyoisingna makal khudingmaki hingsa gi thongsing thadoknaba appeal tawrakli